te hay me envía más indicio. A los que se decía barré muy bien. Pulo y en cero lavo y saco brillo. Terminé que hora es 7:16. Un libro leeré, o tal vez dos o tres. O en mi galería algo pintaré. Guitarra tocaré, corneo ya no sé. Yo cuando empezaré a vivir. Rompecabezas, dardos y hacer galletas. Papel maché, ballet y algo de ajedrez. Alfarería, ventriloquia y velas. Estirar, dibujar o trepar o coser. Los libros releeré si el rato hay que pasar. Y pintar algo más, encontraré un lugar. Y mi cabello cepillar y a cepillar. Pero al final siempre vuelvo aquí. Yo me pregunto, pregunto, pregunto que cuando empezará a vivir. Las luces que deseo contemplar cada año en mi cumpleaños están. Hakuna Matata. Vive y deja vivir. Hakuna Matata. Vive y sé feliz. Ningún problema debe hacerte sufrir. Lo más fácil es saber decir Hakuna Matata. ¿Hakuna Matata? Sí, es nuestro dicho. ¿Qué he dicho? Ninguno, no te lo he dicho. Muy buena, Pum. Esas dos palabras resolverán todos tus problemas. Así es, fíjate en Pumba. Verás. Cuando era muy pequeñín. Cuando era muy pequeñín. ¿Cómo te sientes? Es una historia emotiva. Notó que su aliento no le olía muy bien. Los demás deseaban alejarse de él. Hay un alma sensible en mi gruesa piel. ¡Me dolió! ¡No tener un amigo fiel! Yo siempre te he apoyado y eso me ofende. ¡Qué gran dolor! Sí, tenía pesadumbre. ¡Hasta quise cambiar de nombre! ¿Y llamarte como Pepe? Siempre me deprimía. Cada vez que un pedo me salía. ¿Qué pasa? ¿Que no vas a pararme? No pienso hacerlo, me das asco.